Topa khut sungah na khempeuh om hi. Tua ahih manin i nuntakna zong ama khut sungah om hi. Khat veivei tak ciang lungkhamna, lunghimawhnate in hong tuam phial mah le zong ama khut in nisimin hong len tawntung ahih manin amah misuanin amah khephung naihin nisim i kalsuan ding, i haksatna, i lungkhamnate khempeuh ama khephung zotna i neih ding nakpi takin thupi hi. Na kim na paam na et tak ciangin lungkhamna hong hi ding a, na muh thute, dipkuatna, patauhna, na zak thute, lunglen theihna, lungkham theihna, dipkuat patauhna tampi tak zong hong hi kha ding hi. Himah le kim le paam khuahun tungah i nuntakna kinga lo a, Pasian khut sungah i nuntakna kinga ahih manin Pasian mah i mitsuan a i kalsuan tawntung ding kisam hi.